Hola chicos, Dios los bendiga. ¿Cómo están? Espero que bien. Hoy les traigo para hacer un juego que se llama Valero. Miren, este juego lo usábamos mamá, papá, los abuelos cuando éramos chiquitos y consiste en invocar una pieza chiquitita que está agarrada por un hilo a, en este caso, un pico de botella. Ahora después les voy a mostrar cómo se juega este juego. ¿Qué vamos a necesitar? Vamos a necesitar una botella, la cual vamos a recortar a esta altura. Miren, así tiene que quedar. Puede ser una botella así grande de gaseosa, agua, lo que sea. O puede ser una más pequeña como la que usé yo. Después van a necesitar el hilo para colocarle a la botella y puede ser una tapa de bidón, una tapa de gaseosa, puede ser los huevitos de plástico del Kinder, sorpresa, o puede ser en su defecto si no tienen esos materiales, puede ser que con un cartón grueso, algo que sea pesado, pueden recortar una forma, la forma que les guste, de un animalito, de un avión, de un barco, de un auto, la que les guste a ustedes, para poder hacer la pieza que se va a introducir adentro de la botella. ¿Cómo vamos a hacer? Este pico de botella lo vamos a agarrar y vamos a atar al pico de la botella el hilo y vamos a dejar un largo así. Y del otro extremo vamos a hacerle, si tenemos una tapita, un agujerito con la ayuda de papá, de mamá, y vamos a atarle a la tapita o a la forma de cartón que tengamos. Y ahí ya nos queda el valero armado. Pero ¿qué quiero que hagan? Quiero que ustedes, a su gusto, puedan decorar la botella como más les guste. Yo hice este motivo porque tenía el avioncito. Pero ustedes pueden hacer lo que se les ocurra. Lo que se les ocurra. Puede ser llenarlo de flores, puede ser un barco con el mar, con la botella como si fuese un mar, o lo que a ustedes se les ocurra, lo que a ustedes más les guste. Bueno chicos, espero que les haya gustado esto, que lo puedan hacer en casa, con su familia, para entretenerse, y les muestro un poco cómo se juega esto. Miren. ¿Vieron? Es fácil, solo hay que practicar, pero es muy divertido. Espero que les haya gustado y nos vemos en la próxima con otra cosa hermosa para que puedan hacer en casa. Les mando un beso grande, Dios los bendiga mucho.